Tatakin dong, baik. Tatakin. Ngeri gue anjir. Tatakin lagi. Enggak. Muka gue gasrok anjir. Big, kan? Oh iya. Lagi lemes. Iya nih ya. Lagi. Karena ngikut dua aja. Iya. Ini mah kalau udah Nah, kemarin bisa baik dia pakai bisa. Tanya lah tapi dia bilangnya gitu. Kemarin kan dia nih kotor dia. Katanya. Kalau bisa telur bisa. Ya itu aja Pak. Iya, Rampas repot mungkin ujung kan. Jawab. Katanya ininya kagak bisa. Kagak bisa dede mas, kagak bisa inian. Kapan aja. Iya bahasanya katanya kagak bisa ya. Terus belum kalau lebih banyak kapan dia bayar katanya kagak bisa dipencet. Bayar kagak bisa dipencet. Kemarin bisa. Terus katanya kawinnya gue pengen gue balikin nih nih kalau misalkan kagak bisa ngomong ke ini sama dia mau bakal dibayarin lah kan orang udah lain abangnya foto besar kaya ya nyulik gitu nih anjir dia tanyain sama bule ini pengen gue balikin anjir kan gua giniin ya dulu kuat gua gak ngerti orang